Hi guys, so a very quick one. I didn't want to address this issue further, but I want to talk to comedian Efe. Whether it's in the lawyer, comedian Efe. I want to tell him that comedian Efe, bros, comedian Efe, you be fool. Bros, comedian Efe, and other dried comedians wey don choose to use Phyna trend. Comedian Efe, comedian Efe, and other dried comedians wey wan use Phyna trend. Come, let me lecture you. If elders no respect their sex, small pikin go use them do wetin? Go use them rub ground. Comedian Efe, you say, how you take open that pig mouth just now dey talk that talk? Listen to me, bro. Even when I never be Phyna, guy, man no fit come disrespect me just like this one. No be say we don even dey talk before. From nowhere, like, bro, I'm an Edo girl. Sarcasm full my head die, bro. A man cannot just walk up to me just like that and tell me 5 million naira. Baba, I'll tell you say, Alpha, call your account, man send you that money. That is, I dey let am know say I get am. I know say una head, una be fool. Bro, 5 million naira is just $5,000. How much is $5,000? Bro, I won a show. I won a fucking show. After winning a show, I don't sleep. My TikTok, only my TikTok, in space of 2 months, I dey withdraw 2 point something million alone from my TikTok. My YouTube is fucking monetized. My Facebook is fucking monetized. I dey do influencing work. Only yesterday and today, I know how much I don make for appearance and the rest. If una life don dry, una career don die, una go dey find where una wan perch on. Una think say na everybody dey come, dey, bro, what is 5 million naira sef? You dey whine me. So now, comedian Efe and the other dead and dried comedians, you know, those other dead and dried comedians, una come choose say na Phyna. Let me tell you guys something. Everybody will say, "Oh, Phyna, ignore, bro. This is me. This is my style." You get? Before now, my mouth na pro, pro, pro. E no come mean say na now my mouth go calm down. Baba, bros, comedian Efe, one idiot. You are a very big fool. If e be say your wife and your mama and your sister, if e be say dem dey collect change, if e be say your mama, your sister, or your wife or your girlfriend dey comot, man tell dem, "What's up? I will give you 1 million naira for a night." Your mama, your girlfriend, and your wife dey follow the man go house. Dem no train me like that. I get home training. Comedian Efe and other dead and dried comedians wey don choose to leverage on this 5 million naira matter. I say, if e be say una mama, una wife, una sister dey collect cheap money or dey sell their body, no be everybody dey sell their body out. Bro, I was in a fucking party. I was lit. I was having fun. And a man just walk up to me after you don do a take picture. Dey tell me say, "Oh, you want to spend time with me? You give me 5 million naira." Baba, I get 5 million naira sit down for my account. I tell am, "Alpha, call your account." Now, me wey tell am say call your account, no mean say I tell am to call your account. Make I tell am so that he go know say me get am. He go know say me, I get that 5 million. You cannot. You cannot. So, guys, mind you, mind you, this is 2024. And as I said, last year, una think say I don arrive. See, this year, my man na say I drop am for last year. So this year, if you respect me, I also feel respect. If you no respect me, I no go respect you. So it is high time everybody starts watching who dey come for in this country. Especially me, Phyna, I no go gree for you. So, and as for those upcoming and those intentional and those ones that are about to do their own video in advance, I know so if you be say your mama, your wife, your sister, any woman for your family, if you be say dem dey do am, me, Otabor Ijoma Josephina, Edo girl like this from Igueben local government, Ekpon to be precise, wey dem born for Auchi, wey grow for Auchi, Lagos, Agbor, and me wey be say I don see shege like this at my small age. Baba, you will not water me down like that. And if you say dem born you well, Well, no need. This is my own to you. May you take the floor and rant and cry. I don tell you wetin I wan tell you. That one concern you. That's how I am. As e dey do me, I go tell you. But from now on, you can keep making video. Like yesterday, that other one, that one wey im career don die. As I answer am finish, he do more than 10 video posts. All of them no engagement. You dey cry, you dey cry, you dey cry. E come dey sweet me and my home girls. So comedian Efe and the rest. If e be say una mama, una wife, una sisters, una daughters, if e be say dem be ashawo, or if e be say man dey come meet them, price them, just like that. Stranger for that matter. No be even person wey be say una dey talk before. Stranger for that matter. If e be say dem do am for your family, my brother, swallow your shame, drink water on top, make una chop una shame, make una chop una embarrassment, no come put am down my throat. I know my problem. I know as I be. I know say I no dey hear words. I know say I stubborn. Una say I razz, I hear. Una say I look, I hear. Una say Phyna no dey gree, I hear. But bro, you no go force nonsense on me. Every other thing una talk, I agree, but you will not force nonsense on me. If you're pained that you're not moving forward in life, my brother, if you continue like this, you will actually not move forward in life, and you will continue to boast of past glory. You will continue to do, oh, those my days wey I dey hot. Oh, in 2000 and this. Oh, Baba, na only wait, na story. Go, you dey explain, go, you dey explain, go, you dey explain. So I beg, respect, they say, is what? Is reciprocal. Make we respect ourselves, I go respect you. That is how I am. If you respect me, I respect you. If you no respect me, alone. If I respect you, man, naked bath. Una dey feel me? Una dey feel me? Because I was about to let it slide. I've been seeing nonsense. People been capping. Just dey open their mouth. Wow, they tell you cannot do this. Baba, I'm too big for that. I'm too big. I have a farm. I have a farm that is producing fish, thousands of fish for me every day that they sell. I have a poultry that is producing eggs for me every day. I no need to dey put am for una face. Market dey sell. Una calm down. No be everybody dey do nonsense. You can call me anything you like, but bro, you know where you go call me reach. No dey follow una dey do all do nonsense. No dey follow una do all do nonsense. So comedian Efe, comedian Efe, I don see your video. I see am. Now, bros, wetin me now dey tell you, bros, now be say, if e be say dem do am for your family, no force am down. If e be say for your family, dem price girls anyhow. If e be say for your family, man fit just waka come meet any woman for your family, tell dem say, "Give me this amount." Baba, dem no dey do am for my side. And I use my platform take voice out. I use my platform, I use am voice out. And I go continue to dey use my platform voice out, and I go pepper una for this country, all of una, una go cry. You see when I dey talk say dem go cry that time, all of una, it na play, una go cry, una go tire. Una go cry, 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 cry. My Instagram go soon do 1.4 million. Remain small people to follow me now. Go enter 4. It's going. For this country, for here, no, if you say you dey craze, don't worry. I be Gen Z madness. My madness na Gen Z. My madness na Gen Z and touch of back then. So please, sir, bros, as all of us gather be sad, sad, so respect yourself, I go respect myself. I no dey find trouble. Honestly, I no dey find trouble. My own be say, no find my trouble. As you find my trouble like this, you dey collect. I no get joy. I no get joy. I no get joy. If e be say your mama, your wife, your children, men dey price them cheap, cheap, or stranger dey waka come meet them, you price them, you common, even if na 10 million, dem dey follow, dem go open leg. Na una sabi me, wetin dem tell me, wetin dem teach me growing up. Dem say if man too give you money, wan kill you. Growing up, man never spend for my head before. I no know how man money be. I no know how dem take dey chop man money. I no know how man money be. Take it or leave it. Those that know me know. I no sabi am. I no even know. I never even date boy wey dey spend for my head. Na me even dey spend. So, bro, respect yourself, okay? Not everybody is as cheap. Not everybody is a whore. Not everybody is as cheap as the women you know, okay? You can hate me for all I care, but bro, una tune am down. We gather dey. You see this country, 2024, no gree for anybody. Comedian Efe, as I said, Ibu idiot. And the other idiot, all of una, una be very big idiot. If you respect me, I will respect you. If you don't respect me, I would insult you.